Бір күні Нұрлан, Айшуақ, Дейлин үшеуі машинамен келе жатқан кезде байқаусыздан жетелді қағып кетіпті. Одан кейін оны полицейский көріпті және үшеуін түрмеге қамауды шешеді. Осы жерден біздің оқиғамыз басталады. Айшу, Айшу, Дейлин, фу, Дейлин, не отсағат, фу, блин, мен ұйықта отқан кезде отырасын ба туалетке? Білесің ғой, кеше капуста мен капуста жемін, аузыма тықты ғой мыналар. Все, все, блин, мен видео астап қойын онда да, видео астайын да, Айшу, Айшу, ұйқыдан тұрдың ба? Че-то менде камера бар екен ғой, айтпақшы қалтамды. Мен просто емеспін. Все, все, болды, короче, достар, камера, онда видео бастаймын онда, давайте, достар, бастайық. Хей, сәлем, достар, сен бірге мен Нұрлан қалам, және Айшу, және Дейлин. Сәлемдесіп жүріңдер. Иә, достар, бәріңе сәлем. Бүгін бізде настроение жоқ. Ә, иә, достар, бізде настроение жоқ, өйткені... Сәлем, достар. Өйткені біз дейтін түрмедеміз, көріп тұрғандарыңыздай, иә, бізге енді... Дейлиннің кесірінен ғой бәрі. Дейлиннің кесірінен ба? Короче, біз үшеуміз келе жатамыз машинамен, и байқаусыздан жетелді қағып кетеміз ғой. И соның кесірінен енді бізді полицейскийлер көріп қалды да, түрмеге қамап тастады. Иә, енді біз дейтін... жетелдің мамасы простой емес екен. Иә, депутат па бірдеңе ма, в общем бізді алды да түрмеге салды. Тамақ тауып алдың. Тамақ тауып алдың. Тамақ тауып алдың ба? Автоматически анау мынау емес. Ютуб хаустағы тамақтар қайда ема? Күшті күшті тамақтар қайда ютуб хауста? Сен китайцы ютубер. Блин, мұндай жемеймін мен. Мұндай жемеймін мен. Ей, Дейлин, қайдан алдың тауықты? Ей, Дейлин, тауықты айдан алдың? Мә-мә-мә, Нұрлан, бөлім. Мә-мә-мә, Нұрлан. Сосын айтам. Тұр-тұр-тұр. Кеше, короче, үйге кірдік қой, енді аттарымды алып кетейік түрмеге деді. Сөз-сөз. Так, достар, енді біз түрмеде қалмайтын шығармыз мына жерде. Бізге бірден деп шығу керек түрмеден. Қандай план сенде, Дейлин? Айшу, сенде қандай план? Кеше, айтатыр ғой, Дейлинде ютубта жүреді. Мен простой емесім, братандарым, білесің ба деп шақырады. Ешкім тыңдамайды сен, ешкім. Намда полицейскийлер көп сияқты, мұндай айтпақшы. Ооо, телефон бергенде давно шешіп тастайтын едім. Блин, өмір бойы маған жұмыс істейтін еді. Блин, қалай шығамыз сенді бұл жерден? Е, білмедім. Ақшамен шешейік та, қазір адам басы миллионнан дейді ғой. Миллиондай ақша жоқ енді қазір. Блин, бүкіл ақша, бүкіл ақшам ламборгини құртып тастадым ғой алдында. Блин, дым ақша алған жоқ енді. Жақсы. Кімде қандай план бар? Білмеймін ол так. Онда давай. Давай идея ойластыра тұрайық онда, да? Е, біз деген ана мамасы деген өтіп бас өмір бойында жүреді ғой, қашып кетеді. Менде бір идея бар. Отпаймыз ғой. Менде бір идея бар. Қандай идея? Е, қой. Жайды да идея бар. Фу! Капплот. Олег сосы шешем. Фу! Бір бәле кету керек мен яқтан деген ана жерді қасып па бір бәле. Давай, давай, давай бітік. Қазір бізге полицейскийлер келеді ғой да, осын бізді кухняға апармай ма да олар да? И одан кейін еще суға түсуге апарады ғой да? Суға түсуге апарған кезде. Я, шомылған кезде. Короче, алдымен байқадым, ана жерде бір... Сабын мен ба? Жоқ, сабын, сабын көтеріп керек емес. Короче, анда бір нені байқадым мен. Сол жақта. Сол жақтан қашып кетуге болады сияқты. Короче, душ сияқтан қашуға болады точно. Шын айтайын, душ сияқты бірдеңе бар анда. Е, білмедім ғой. Короче, мен барғанда душқа шақырғанда душтан шығамын, жайлап охранник тұрғанда мойын қытырып кетеді, өлтіріп тастаймын. Жоқ. Ұрсын қалай, а то біз одан қытырттам деп бет басын барып қалады. Біз вообще онда 50 жылға отырып қаламыз. Қаса құрсын. Так, маған видео шығару керек. Онда күтейік онда полицияларды. Күтейік, күтейік. Е, братан, шомылайық шек. Бош дес, братан. Все. Ху, Айшу, бізді шығарды ғой, әйтеуір, ё-майы, шығарды ғой. Рахмет, мент, рахмет. Бол тез, кетіңдер, сендерге 15 минут уақыт бар, бол. Жақсы, жақсы, кеттік ау. Бізге 15 минут берді тек қана. Кеттік, түмеге түсеміз, 15 минутта түсіп өлгер көрек біз қой, прикин. 15 минутта ма? Я. Так, білесіндер ғой, планда, да? Планда білесіндер ғой. Планда білесіндер ғой. Не қонч, айтпад, ааа. Все. Без подозрения. Так. Нормально. Бізге пока өтіп кетеміз, нормально. Душ қайсын? Душ, аума душ? Е, жоқ, бірінші нәжеп түсеміз, душын аяқтады.
Мына Спартак сияқты бір зат қой, жарысатын жүзуде. Жоқ, мында. Уақыт кетірмеңдер. Айшуақ. Уақыт кетірме, мында. Так. Сабын бар ма? Все, бір. Так, на жерде. Мына басың мені киім береді екен. Қайсы? Так, опа. И только кожаные штаны. Ух ты. Плавки мано. Шо. Плавки голубой. Не істеп отырсыңдар, уақыт кетірмеу керек бізге. Бізге тезірек кету керек бұл жерден. Дай, тогда мен бетейін. Шомылайын мен онда, давайте. Мойнынан қытыр-қытыр құлатайын. Давай. Е, тоқта, астында бірдеңе жатып. Так, не бар анда? Ой, воронк. Воронк ма? Тым жоқ па? Білмеймін, мен жерде ойлап едім, бірдеңе бар шығар деп. Бірдеңе бар шығар деп ойлап едім мен. Еще жоқ па не сонда мында? Шомылайық онда. Шоқ, бергіш. Анам, шақып жүр. Обжи. Давай. Ага, а не, шахроватер сендега, нехта, она, балдар, все шахроватер. Давай. Что, мне деньги, а неха, паржи. Блин, ну ладно, стиотер вообще. Ну ладно, не стиотер. Имею, она, ага, да, отвлекайте, не трой, сендега, я тут сендега. А? Казакур, сендега, ты все было, ты не ухазаешь. Мя, брата. Маделин, заплши. А? Заплши, заплши. Поташ, вылезем, чечем, братуш. Че, он так кыт парманил, да? Нет, да, он, не. Ой, болт тоже. Болт, ой, дай там. И мал. Урцан, да, он. Ты ли не гирдну на? Мелман. Асма. Кабызы камерамызға қайтан салып тұрды ғой. Братан, короче, деген кешіренді ұрған. Осы іште ұрған бағана айтатты қарайды. Енді братан, маған деген. Сабын деген де жоқ. Лесін саларды алуайық тұғай те. Ой, братан, құр, кіргіз. Емай. Так. Өлтір. Мен ты өлтір. Өлтір. Все, болды, қаз басқалар көріп қалмай тұрғанда. Қаштық, менде үшілесі сөр. Қайта, мұнда ба? Кірлі ғойшыға. Сөр, кет. Емай, қаш. Дайын тұлан бол. Мә, қашып бара жатыр. Өй, анарын даусы шығып атыр, анарын кәтір. Айшу ақты естес бол. Артымыздан ұлып бәтір. Бізге бірбәлер жазып атыр, Рав Зега еттіп. Емай, бізді сөз болды. А, мен естіп атырым, анақты бірудер. Так, бізге біру кәтір. Кәтір, қашты. Дейлі, алды етпатыр. Ааа, блин. Мен дауысын кеттім ол, дауысын істеттім, жақында кіп әткен олар. Так, өзімізге код красный дейді, мә, құрсын. Сөз, кету керек сөзі. Мен, сөз, қашып. Мен қайықтан тауымыз. Давай. Ааа, блин, мен әді паутина ұстақ болып мені. Сөз, нормал. Ух, ё-мо-ё. Сөз, болды. Так, қашамыз енді. Қайда орамыз? Жеге қайда жүрсіңдер? Паутина толып тұрамын, яққа келесін. Так, кет. Жерді бақыт қолып. Мә, мына алда бізді мұнда алдап кетті дейді. Мә, кеттік, басқа жаққа барамыз. Лабиринт қой. Лабиринт. Ой, сонда екен жолға, айшуақ солға. Давай, мұнан дейтін сонда да басқа адамдар саған ғой, да осыған дейін қашқа адамдар. Так. Қазу керек па, нан? Бірден естіп тұрмын дауысын. Йо-майо. Е, жеге маған кендерше бір жол тапқан сияқтын. Таптың ба? Все, кеттік. Йо-мо-йо. Все, қашатын сияқтын, бізге нормал. Бір жол емесен, төрт жол тапқан сон. Йо-мо-йо. Бұлар тупиктер ғо. Қайда? Бұлар тупиктер. Ойшы, мені неқта бір заттар қаранда. Жеге, келін. Тұса, бұл таптың ба? Так, ол сияқтарда примерно. Блин, на паутиналар мен аяғыма жабысып кәдімгі дей. Жүре алмай жатырмын мен. Так, давай, бұл шеш... Ойбай, емма, шош көттім мұнда да. Давай! Кет. Қай жақ кенді? Қай жақ па кен? О, блин! Өйт алмай жатырмын мұ кәдің бұдей мен. Тапқан сияқтым? Таптым ба? Қайдасын? Оңға бағын ба салама? Таптым ба? Мен кеатырым. Таптым. Все, түзіз! Шығамыз! Фу, наконец-то шрамс. Ё-моё, чуваки, кастык біз.
Так, на алды. Плакай, дить. Мен, на алды. Все. Кетка, ауылтыра неқта. Ауылдан астык. Все. Ё-моё, достар, біз ауылдан қашып кеттік. Ту, ауылдан деп бұма, түрмеден қашып кеттік. Ё-моё, түрмені қарандыр қанды үлкенді. Базы жоқ, қалай қашып кетмей, қолымызда келетті ойлаған жоқпын. Айба, Ақтауы, ақтауының бәп шеті ғой. Ақтауының шеті мен осындай ма не? Дайна бір дәуірек еге кіресі ақшы. Дым жоқ қой. Әзірші дауы осы ауылда қалайық. Осы кетеміз. Келесі күні. Жамбыр жауып күтті ғой. Так. Көмен. Так. Тиспейді шеш. Үш жандыма. Мәс саған. Бұли сенден неуіп кеткенсіздер? Есі жауқ Ё-моё, осылай. Не идея? Да, плотно ехтал, ертен ойланамыз. Давай. На диванға жатайк шын, на жақсы кен. Кітаптар бар екен, манда кітап. Блин, давай да. Қарындарың ашылма, қарындарың ашылма. Емелек, тауық бар екпақшы. Кім жейді? Бағана, асталойдан тамақ ап келін мәндер. Қайда алу көрдірсін, ё-моё. Мә, оны жемейді ешкім. Оны ешкім жемейді. Кетік, ерде YouTube хаусқа барамыз қайтан. Блин, бляк, читалам спокойно. Джон, здесь нормально это хаосно. Телефон мы зажег, вот тюгис там горит здесь. Бля, блин, ну кай варам, справа тебе бару грик, парни, тут видео. Кожак с устар, он да видео на яхте, не дай мин. В общем, мне у осында ситуация ловат, а устар, тюрмедиан гашек пит, так в общем, келесі бөлімде енді. Бля, жақсы салат, ты улей мне, енді. Білесіңдер ма? Я? Пистолет мен телефон алып кеттім. Қойшына, сот телефон арқылы қарестіру картында. Сол түйгесті қара енді. Интернет. Шаршады да. Писай так бұттым ба не сен? Ая, писай так бұттым дені ғой. Все, онда аяқтаймыз да. Все, тұстар, онда осымен аяқтаймыз. Айшуын арнасы жазылып беттіндер. Дейлінде мен арнамада жазылындар. Лайктарызды басыңыздар. Келесіз кенше. Сау олыңыздар. Сау болыңдар. Сау болыңдар.